Dormir un mes con perro versus gato. Día 1. Duermes con tu perro. Calor constante, respiración pesada. Con el gato, silencio absoluto, pero siente cada movimiento tuyo. Semana 1. El perro empieza a invadir tu espacio. Más pelo, más calor corporal. El gato duerme encima de tu pecho. Tu sueño se vuelve más ligero. Mes 1. Perro, más bacterias en las sábanas, más interrupciones nocturnas. Gato, microdespertares constantes. Tu cerebro nunca entra en sueño profundo completo. Con perro, más calor, más carga bacteriana, pero sueño más estable. Con gato, menos movimiento brusco, pero más interrupciones invisibles. Mejor opción si valoras sueño profundo. Perro, si valoras silencio, pero aceptas microdespertares. Gato.